Саҥа дьыллааҕы өрөбүллэргэ туһалаахтык, обществоҕа туһалаахтык атаарыы үгэһэ биһиги экспедициябитигэр, улуу айаннар суолларыгар бигэтик олохсуйда диэн саныыбын. Ол курдук оттон быйыл эмиэ үгэспитинэн бастакы экспедициябытыгар сырыттыбыт. Онуттан бу бастакы экспедициябит Таатта уонна Томпо улуустарын хапта. Онуттан бу дьон тоҕо-наар бу эҥэр сылдьаҕа тиир болокоттон биллэн турар сүрдээх элбэх илин муораҕа, хоту хайаларга, туундараҕа тиэрдэр аартыктар барыта бу икки улуус сирдэринэн-уоттарынан былыр-былыргыттан күн бүгүҥҥэ дылы саҕаланаллар. Онуттан ол иһин биһиттэн чинчийэр үөрэтэр дьон сылтан сыл син биир саҥаны, сонуну булан иһэбит. Онуттан быйылгы экспедициябыт сүрүн сыалынан бу Саха сирин көмүстээх диэн аатырбыт буоллаҕына, ол көмүһү кимнээх булбуттарай диэн боппуруоска харда көрдүүргэ туруммуппут. Онуттан бу экспедиция өссө былырыын тэдьи былырыыҥҥы экспедицияҕа Алдан көмүстээх Алдаҥҥа тиийэн ол көмүс кыл көмүс хостонуутун историятын бу билигин хайдах сайда турарын онуттан урукку историяны кэрэһэлиир туох материал баарын үөрэтиллибит. Бу экспедицияҕа биһиэттэн Таатта иһигэр, Ытык Таатта иһигэр сылдьан быйылгы айаннарбыт арылыннылар диэн алаадьы ууран, аал уоту аһатан, көрдөһөн аастыбыт. Оннуттан бу экспедиция биир икки тирэх тэрилтэлээх бу Таатта улууһугар холобур бу элбэх экспедициялар холобур атын регионнарга да буолбуттар бары Таатта иһиттэн саҕаламмыттара диэн бэлиэтээн этиэххэ сөп. Онуттан бу Чөркөөхтөөҕү музей Улуу айаннар суолларынан экспедицияны үлэтин-хамнаһын сырдатыыга, кини муспут материалларын үйэтитиигэ төһүү буолар элбэх экспедицияттан булуллубут экспонаттар бу музейдарга тураннар саха историятын кэрэһитэ буолан тураллар. Оттон быйылгы экспедицияҕа эмиэ бу Аллараа Халыматтан булуллубут саҥа экспонаттары музейга Чөркөөх музейыгар туттаран аастыбыт. Оннуттан салгыы хайдах туох үлэлиибит диэн чаһыыбытын кэмнэнэн көрсөн, кэпсэтэн, сүбэлэһэн аастыбыт. Киниэхэ да биэрэр ковидтан хайаан Онно бу кэпсээн маантик изаттым буоллаҕына Халымаҕа сырыттахпытына Халыма музейыгар коч 17 века диэн олох докуменнаах туох баар эбит. Онно буоллаҕына бу Ойохсон ыллыйда. Ойохсон кырабаайым көрдөөн ылбытым. Аны буола докуменнаан биэрдилэр бу. Бу коч маһа диэн чугастаах саһаантан ылбыт маһа буолбатах диэн. Эмиэ ити паллаада курдук аттыттан улаханаада буолуо, өссө улахан суолталааҕа буолуо. Бу туох диэн, онно суруйбуттар да, ледовая доска диэн ааттааҕа. Оны дьэ бу коч киэнигэр ледовая доската диэн ааттаан. Эп, аны ол дойдуга сырыттахпытына туох Черскэй была кииннэрэ. Онтон бу иннинэ кэмҥэ Нижний Колымск диэн Төрдүнүс сылгылуу улуустарын киинэ баар эбит, онно бара сылдьыппытыгар биир эмээхин оҕолор сэттэ сэттэлээх уон ынахтаах туундараҕа соҕотох аны тиийбиппитигэр холбуйааччы баһылык барсан баран онно ынахтааҕын билбэт эбит, соһуйдулар аҕай. Ол онно ол онно бу Дежнев остуолбата диэн остуолба баар эбит. Ол остуолба быйыл уу туохтаах уллаҥ эбит. Онно төрдүттэн бу манньыаттары булбуттар. Аны дьэ бу көмүлчэһиттэр үс тоҕус сыллаах манньыат эбит. Бу Екатеринбургский монет Медулор диэнэ полкопейки. Онон дьэ бу кылаат курдук кырын борустой мед мед Алтан болуска. Алтан болуска. Ону баран ити ол алааһыгар сылдьан музейга материалларын көрөн аймахтарын көрсүөхпүт диэн буолла. Биир, иккиһинэн буоллаҕына баахалар промышленноска олорбут улахан биһи хайыҥыттан барыах буолабыт да кыайан ыпсыбакка только биир туох буолан кыайан барбакка хаалбыт. Ону буоллаҕына аймахтара күн кэннэ чуоккай, оҕолорго кэннэ анара тарбыкын кэннэ булдубут.